E hoje nós vamos continuar a história de Moisés. Und heute hören wir weiter über die Geschichte von Mose. Moisés é um personagem bastante robusto, né? Mose ist eine sehr starke Persönlichkeit. Ele tem assim muita coisa para nos contar. Hat vieles, was uns erzählen kann. O seu relacionamento com Deus Seine Beziehung zu Gott. e até um pouco da sua humanidade, o quanto que Moisés era muito humano. Und auch ein bisschen von seiner Menschlichkeit. Mose war so menschlich. Talvez dentro daquilo que nós vamos meditar hoje, você vai ver o quanto que nós nos parecemos com Moisés. Und vielleicht ist in dem, was wir heute miteinander lesen, wirst du sehen, wie sehr Mose uns gleicht. Ok, Moisés era extraordinário? Sim, Und war Mose außergewöhnlich? Ja. mas ele era humano. Aber er war ein Mensch. Ele tinha momentos que a fé dele estava lá em cima Hatte Momente, da war sein Vertrauen ganz oben. e tinha momentos que ele questionava Deus. Und er hatte Momente, da hat er Gott hinterfragt. Lembra do que a gente já contou sobre Und Moisés? erinnert euch daran, was wir schon von Mose erzählt haben. Ele foi um dos garotos que quase foi assassinado pelo reino de Faraó. Er war ein kleiner Junge, der wurde fast getötet durch das Königreich des Pharaos. Ele foi salvo porque a mãe dele colocou ele dentro da cesta. Er wurde gerettet, weil seine Mutter ihn in einen Korb gelegt hat. A filha do Faraó salvou ele, Die Tochter des Pharaos hat ihn gerettet. adotou ele. Sie hat ihn adoptiert. Ele cresceu no palácio. Er ist im Palast Se aufgewachsen. lembrou que era hebreu e foi ver os irmãos dele. Er hat sich daran erinnert, dass er Hebräer ist und ging und hat seine Geschwister kennengelernt. Acabou matando o egípcio por causa disso. Und dann hat er sogar einen Ägypter getötet, weil er das tat. Fugiu, Dann ist er geflohen foi parar lá na Arábia Saudita. und ging nach Saudi-Arabien, Casou, teve filhos. hat geheiratet, bekam Kinder. E aí dia Deus aparece para ele. Und dann erschien ihm eines Tages Gott. Parece uma jornada de super-herói, né? Und das scheint eine Geschichte eines Superhelden zu Você está sein. vivendo uma sua vida normalmente, de repente Deus aparece para você. Eigentlich willst du dein Leben ganz normal leben und plötzlich erscheint dir Gott. Aquela árvore pegando fogo. Dieser Busch hat angefangen zu brennen. Aquela árvore que não se consumia. Und dieser Busch, der nicht verbrannt ist. Deus produzindo um milagre diante de você. Und Gott bringt ein Wunder vor dich. Até aí tudo bem, né? Quem que não gosta de um avivamento, né? Und bis dahin, ja, geht's ja. Wer möchte keine Erweckung? Mas Deus tinha uma proposta para Moisés. Aber Gott hatte etwas vor mit Mose. Olha, eu quero que você seja o homem que vai tirar meu povo do Egito. Und schau, ich möchte, dass du der Mann bist, der mein Volk aus Ägypten E herausholt. nessa hora Moisés começa a mostrar o lado humano dele. Und in diesem Moment beginnt Mose seine menschliche Seite zu Porque zeigen. eu nem sei nem falar direito. Ich kann nicht mal richtig Eu reden. começo a gaguejar quando falo. Wenn ich anfange zu reden, dann fange ich an zu Eu não tenho stottern. eloquência. Ich kann mich nicht gut Eu não sou ausdrücken. a pessoa adequada. Ich bin nicht die geeignete Person. Eu acho que o Senhor Deus se enganou. Ich glaube, Herr, du hast dich geirrt. Tinha que ser outro homem, não eu. Es sollte ein anderer Mann sein, nicht ich. Mas aí Deus vai conversando com Moisés. Aber dann redet Gott mit Mose. E aí, domingo passado, eu falei que Moisés ouviu de Deus: Und letzte Woche habe ich gesagt, Mose hat von Gott gehört, Eu estarei com você. ich werde mit dir O meu sein. nome é Eu Sou. Mein Name ist Ich Bin. E esse Eu Sou que vai estar com você. Und dieser Ich Bin wird bei dir E sein. Moisés então acredita naquilo. Und Mose hat dann daran geglaubt. Ele encontra o irmão dele, Arão, Er hat seinen Bruder Aaron getroffen. e Deus então diz: Tá bom, já que você está com medo, não quer falar, então eu vou usar teu irmão Arão para falar. Und Gott sagt zu ihm, also wenn du Angst hast, wenn du nicht reden möchtest, dann werde ich deinen Bruder Aaron für dich benutzen. Er wird für dich Você reden. vai ser como Deus perto de Arão, e Arão será o profeta. Und du wirst sein wie Gott und Aaron wird der Prophet sein. E então eles foram lá falar com o faraó. Und dann sind sie dorthin gegangen und haben mit Pharao geredet. Né? Primeiro falaram com os líderes do povo de Israel, Zuerst haben sie mit den Leitern vom Volk Israel geredet. que já era um bom começo para eles saberem o que Moisés estava fazendo, né? Das war schon ein guter Beginn, damit sie wussten, was Mose vorhatte. Já pensou se Moisés vai direto para Faraó e diz: Olha, deixa o povo de Deus sair? Stell dir vor, Mose wäre direkt zu Pharao und hätte gesagt, lass doch das Volk Israel ziehen. E então os israelitas descobrem que a gente está sendo liberto? Que conversa é essa? Und die Israeliten hätten dann erfahren, hey, wir sollen befreit werden. Was geht da vor Mas sich? ninguém avisou a gente antes. Aber niemand hat uns darauf vorbereitet. Mas não, Moisés fez a coisa certa. Nein, aber Mose hat die Dinge richtig gemacht. Falou com os líderes do povo de Israel primeiro, Er hat mit den Leitern vom Volk Israel zuerst geredet e então foi falar com o Faraó. und dann mit Pharao. Já que Deus tinha dito: Olha, o Deus que se chama Eu Sou vai estar contigo. Und weil Gott zu ihm gesagt hat, der Gott, dessen Name ist Ich Bin, der wird bei dir E a sein. gente fica todo animado, avivamento. Nossa, Deus está comigo. Und dann werden wir ganz begeistert, der Gott, ich
bin, ist bei mir. A mão do Senhor vai estar comigo. Das ist eine Erweckung und die Hand Gottes wird bei mir sein. E quando a gente está nesse avivamento, a gente pensa que as coisas serão fáceis. Wenn wir in dieser Erweckungszeit sind, dann denken wir, die Dinge sind einfach. E Moisés com certeza estava achando que ia ser fácil. Und Mose dachte wahrscheinlich, es wird einfach. Ah, o Deus que me apareceu naquela árvore que estava pegando fogo mandou eu falar com o faraó. Der Gott, der mir dort in diesem brennenden Dornbusch erschienen ist, der hat mir gesagt, ich soll gehen und mit Pharao E quem reden. é faraó para dizer não para Deus? Und wer ist Pharao, dass er zu Gott Nein sagen kann? E lá vai Moisés, todo confiante. Und da geht Mose und er war voller Vertrauen. E quando o faraó ouve a conversa de Moisés, Und als Pharao das Gespräch hört, was Mose zu sagen hat, a resposta de faraó foi: da war die Antwort von Pharao: quem é esse tal de Senhor, de El Shaddai, que eu nunca ouvi falar? Wer ist dieser Gott, dieser El Shaddai, von dem ich nie reden hören habe? Eu nunca ouvi falar desse tal de El Shaddai. Ich habe niemals etwas von diesem Gott gehört. É mais um Deus? Noch ein Gott? Eu também sou Deus aqui no Egito. Ich bin auch Gott hier in Ägypten. Aqui tem Deus Sol, Deus Lua, Deus Pássaro. Hier gibt es den Gott Sonne, den Gott Mond, den Gott Vogel. Quem é esse tal de El Shaddai para que eu vá obedecer ele? Wer ist dieser Gott El Shaddai, sodass ich auf ihn hören sollte? Então Moisés, uau, o faraó não quer me dar ouvido. Und dann denkt Mose, der Pharao will nicht auf mich hören. Lembra que quando Moisés, antes de ir até Faraó, ele precisava de uma segurança da parte de Deus. Und erinnert euch daran, bevor Mose sich entschieden hat, zu Pharao zu gehen, hat er eine Sicherheit gebraucht. Lembra como foi que Moisés saiu do Egito? Erinnert euch daran, wie Mose aus Ägypten gegangen ist? Ele fugiu, Er ist geflohen. fugiu com medo, Er ist geflohen mit Angst, porque tinha matado o homem, weil er einen Mann getötet hat, porque tinha pecado. weil er gesündigt hatte. E muitas vezes na nossa vida a gente faz assim, quando a gente peca, a gente quer fugir. Und oft ist es so in unserem Leben, wenn wir sündigen, dann möchten wir fliehen, A gente quer se esconder. dann möchten wir uns verstecken. A maioria de nós peca escondido também, né? Und die meisten von uns, die sündigen versteckt. Então Moisés não tinha nenhuma vontade de voltar para o Egito. Und deshalb hatte Mose gar keine Lust, nach Ägypten E zurückzugehen. Deus precisou dar segurança para Moisés. Und Gott musste Mose eine Sicherheit geben. E é isso que a gente lê lá em Êxodo 4, Und das lesen wir in 2. Mose 4, no versículo 19. im Vers 19. Ora, o Senhor tinha dito a Moisés em Midian: volte ao Egito, pois já morreram todos os que procuravam matá-lo. Noch während Mose in Midian war, sagte der Herr, du kannst jetzt ohne Gefahr nach Ägypten zurückkehren, denn inzwischen sind alle gestorben, die dich töten wollten. Essa terra de Midian é o que hoje se chama de Arábia Saudita, tá bom? Und dieses Land, diese Gegend Midian, ist heute Saudi-Arabien. Moisés estava bem longe do Egito. Mose war also weit weg von Ägypten. E, então agora que Deus mesmo falou, olha, quem queria matar você já morreu. Und jetzt hat Gott gesagt, also die dich töten wollten, die sind schon gestorben. Pode voltar. Du kannst O zurückgehen. caminho está livre, não vai acontecer nada com você. Der Weg ist frei, es wird nichts mit dir geschehen. Já que você não está acreditando que eu estou te enviando, que é seguro eu te enviar, Und wenn du schon nicht glaubst, dass ich bin, der dich schickt und es ist sicher, also dass ich eu dich te dou uma schicke, segurança a mais. Quem queria te matar já morreu. ich gebe dir noch eine weitere Sicherheit. Die, Aquele- die dich töten wollten, die sind schon gestorben. Aquele faraó que queria cortar teu pescoço já morreu. Der Pharao, der deinen Kopf abschlagen wollte, der ist schon gestorben. Vocês se lembram que o anjo falou com José, marido de Maria, mãe de Jesus, a mesma coisa? Und erinnert ihr euch daran, dass der Engel zu Josef das Gleiche gesagt hat? Pode voltar. Und zu Maria, du kannst zurückgehen. Aqueles que queriam matar o menino já morreram. Die den Jungen töten wollten, die sind Deus é schon um Deus que gestorben. gosta de repetir histórias. Gott ist ein Gott, der gerne Geschichten auch É um wiederholt. Deus que gosta de repetir narrativas. Er ist ein Gott, der gerne Dinge wiederholt, Porque Ele é o mesmo Deus. weil er dasselbe ist. Então, os faraó que queria matar Moisés já tinha morrido. Also der Pharao, der Mose töten wollte, der war schon gestorben. O novo faraó estava no lugar dele. Es war ein neuer Pharao an seiner Stelle. Moisés já não tinha mais nenhuma culpa, nenhuma pena para cumprir. Mose hatte schon keine Schuld mehr, keine Strafe, die er absitzen musste. Não ia para a cadeia, Er war nicht ins Gefängnis gegangen. não seria enforcado, Er wäre nicht umgebracht worden. não tinha nada para ele pagar lá. Er hatte nichts, was er bezahlen musste. E ele vai diante de Faraó. Und er ging zu Pharao. E Faraó fica bravo. Und Pharao wird wütend. Faraó diz: quem é esse Deus? Er sagt, wer ist dieser Gott? Por que eu tenho que obedecer esse tal de Senhor? Warum soll ich diesem Herr, der sich Herr nennt, gehorchen? E como Deus já tinha dito que o coração de Faraó seria endurecido, Und weil Gott schon gesagt hat, dass das Herz von Pharao hart sein würde, a palavra diz em Êxodo, capítulo 5, versículos 17 e 18, dann lesen wir in 2. Mose 5, die Verse 17 und 18. respondeu o Faraó: preguiçosos é o que vocês são, preguiçosos.
Por isso andam dizendo, iremos oferecer sacrifícios ao Senhor. Agora voltem ao trabalho, vocês não receberão palha alguma. Continuem a produzir a cota integral de tijolos. Der Pharao aber rief, faul seid ihr, nichts als faul. Nur deshalb wollt ihr wegziehen und dem Herrn Opfer darbringen. Und jetzt geht wieder an die Arbeit. Alles bleibt, wie es ist. Ihr bekommt keinen Stroh mehr und müsst trotzdem so viele Lehmziegel abliefern wie früher. A vida do povo de Israel já não estava fácil. Das Leben vom Volk Israel war schon nicht einfach. Já eram escravos. Sie waren schon Sklaven. Tinham que produzir tijolos. Sie mussten Ziegel herstellen. Tinham que fazer trabalho braçal mais pesado daquela época. Sie mussten die härteste Arbeit dieser Zeit tun. E as coisas foram piorando para eles. Und dann wurden die Dinge noch schlimmer für sie. Foram piorando. Es wurden immer schlimmer. E Moisés então ficou irritado com Deus. Und Mose wurde wütend auf Gott. Porque os líderes do povo de Israel também foram para Moisés. Denn die Leiter vom Volk Israel, die kamen zu Mose. Moisés, o que você fez com a gente? Und sie haben gesagt, Mose, was hast du mit uns A getan? vida já não estava tão boa. Unser Leben war schon nicht so gut. Antigamente o nosso povo tinha liberdade, agora somos escravos. Früher hatte unser Volk Freiheit, jetzt sind wir Sklaven. A gente tem que fazer um dos trabalhos mais pesados e sujos que é fabricar tijolo. Wir müssen eine der härtesten Arbeiten tun und die schmutzigste Arbeit, also wir müssen Ziegel E herstellen. agora somos nós que temos que correr atrás da matéria-prima. Und jetzt müssen wir noch hinter dem Arbeitsmaterial herrennen. Puxa, eu acho que Deus não te mandou, não. Wir glauben, dass Gott dich nicht geschickt Eu acho que hat. essa tua profecia é coisa da tua cabeça, Moisés. Wahrscheinlich sind diese Prophezeiungen etwas aus deinem Kopf, Mose. E aqueles líderes dos trabalhadores foram até Faraó reclamar também. Und diese Leiter, die dort verantwortlich waren für die Arbeit, die sind auch zu Pharao und haben sich beklagt. Faraó, Pharao, o que você está fazendo com a gente? was machst du mit uns? E esse tal de Moisés que veio do nada aí bagunçar a nossa vida? Und dieser Mose, der aus dem Nichts kam und unser Leben so durcheinander bringt. Alivia pra gente aí, por favor. Bitte erleichtere uns irgendetwas. E Faraó não quis nem saber. Und Pharao wollte überhaupt Ah. nichts wissen. Vocês são um bando de preguiçosos. Ihr seid einfach nur faul. Estão falando que queria adorar esse Deus aí que eu nem conheço? Ihr sagt, ihr wollt diesen Gott anbeten, den ich nicht mal kenne. Um tal de El Shaddai que eu nunca ouvi falar? Dieser El Shaddai, von dem ich nie was gehört habe. Esse aí que vocês estão chamando de Yahweh? Den ihr Yahweh nennt. Não conheço esse Deus. Vocês vão ter que trabalhar mais agora. Ich kenne diesen Gott nicht und ihr werdet jetzt noch mehr arbeiten müssen. E agora era a vez de Moisés de reclamar com Deus. Und dann ist diese Zeit, wo Mose sich bei Gott beschwert. Versículo 22. Vers 22. Moisés voltou-se para o Senhor e perguntou: Senhor, por que maltrataste este povo? Afinal, por que me enviaste? Und da rief Mose zum Herrn, ach Herr, warum hast du deinem Volk das angetan? Und warum hast du mich überhaupt hierher gesandt? Eu tenho uma notícia boa para você. Ich habe eine gute Nachricht für dich. No final, Deus vai resolver tudo. Am Ende wird Gott alles regeln. Mas enquanto Deus não chega no final, Aber solange Gott nicht am Ende ankommt enquanto a história de Deus com você não acaba, und solange die Geschichte Gottes mit dir nicht zu Ende ist, pode ser que vai ter problema. kann sein, dass Probleme kommen. E aconteceu com o povo de Israel. Und so war es beim Volk Israel. Muitas vezes a gente está cheio da graça de Deus, Oft sind wir voll der Gnade Gottes, recebemos uma unção, wir empfangen eine Salbung, revelações, empfangen Offenbarungen, promessas, Versprechen. e parece que a nossa vida vai só piorando. Und es scheint aber, als ob unser Leben nur schlechter wird. A gente olha para nossa família, problema. Wir schauen auf unsere Familie, das sind Probleme. Olha para nossas finanças, problema. Wir schauen auf unsere Finanzen, das sind Probleme. Olha para o nosso trabalho, problema. Wir schauen auf unsere Arbeit, das sind Probleme. Olha para às vezes o que a gente quer fazer na igreja, problema também. Wir schauen auf das, was wir in der Gemeinde tun wollen, und das sind auch Probleme. Às vezes a saúde, problema também. Und manchmal gibt es auch Probleme in Bezug auf unsere Gesundheit. E aí a gente faz igual Moisés. Und dann machen wir es wie Mose. Ei, Deus, peraí. Gott, warte, O Senhor mandou eu ser o teu profeta. hast du mich dazu berufen, dein Prophet zu O sein? Senhor disse que eu seria o teu servo, Hast du gesagt, ich soll dein Diener sein? que eu seria o abençoado, Ich werde ein Gesegneter sein. que coisas grandes eu ia ver, Dass ich große Dinge sehen que eu werde. ia ver a tua mão operando. Dass ich sehen werde, wie deine Hand E wirkt. parece que eu estou vendo tudo ao contrário, Senhor. Und scheint, dass ich genau das Gegenteil sehe, Herr. Para que isso? Wozu? É nesse momento que a gente está errado. Und in diesem Moment liegen wir falsch. A gente fica se perguntando para Deus, por que, Senhor? Wir fragen den Herrn, warum E para que, und Senhor? wozu? Mas tudo que Deus quer de você não é explicação. Aber alles, was Gott von dir möchte, ist keine Erklärung. Deus não precisa que você compreenda o que Ele está fazendo nos bastidores. Für Gott ist es auch nicht notwendig, dass du das verstehst, was er tut. Deus só precisa que você obedeça. Gott ist es nur wichtig, dass du gehorchst. Porque a obediência traz recompensa no final. Denn Gehorsam wird am Ende belohnt.
Egito na nossa vida quer dizer esse momento de passagem. Und Ägypten will in unserem Leben sagen, diese Zeit des Durchzugs. Nós podemos dar dois significados para Egito na Bíblia. Und wir können dem Ägypten in der Bibel zwei Bedeutungen geben. É quando você está vivendo escravo do pecado, isso é Egito na sua vida. Wenn du als Sklave der Sünde lebst, dann ist das Ägypten in deinem Leben. O Egito pode ser um tempo de aprendizado. Und Ägypten kann auch sein eine Zeit des Lernens. Você aprende com as lutas que Deus coloca no teu caminho. Du lernst mit den Schwierigkeiten, die Gott in deinen Weg legt. Porque Egito não era a terra prometida. Weil Ägypten nicht das verheißene Land ist. Foi só um tempo de provisão, Das war nur eine provisorische Zeit. um tempo de aperfeiçoamento. Eine Zeit, um zu perfektionieren. Então as lutas que Deus permite que aconteçam na tua vida não são para acabar com você. Also die Schwierigkeiten, die Gott in deinem Leben zulässt, die sind nicht, um dich zu vernichten. As tentações e as dúvidas que você tem na sua vida não são para te destruir. Die Versuchen und Zweifel, die kommen in deinem Leben, die sind nicht da, um dich zu zerstören. Não são para você perecer, Sie sind nicht, damit du aufgibst. a não ser que você queira. Außer wenn du es möchtest. A não ser que você esteja fazendo escolhas erradas. Oder wenn du falsche Dinge tust. Lembra daquela palavra de Deus que diz: Erinnert ihr euch an das Wort Gottes, das sagt, o que o homem plantar, ele vai colher? das, was der Mensch sät, das wird er ernten. Então, a não ser que tuas lutas sejam por causa do pecado que você está cometendo, Also ich weiß nicht, ob deine Schwierigkeiten sind wegen Sünden, die du begangen hast. se não for por isso, Wenn sie nicht deshalb das então as sind, lutas são para fazer você crescer, das sind die Schwierigkeiten dafür da, damit du wächst, para aperfeiçoar você por dentro. um dich zu perfektionieren, innerlich. Se Deus quer realizar um grande milagre, Wenn Gott ein großes Wunder verwirklichen möchte, provavelmente haverão grandes lutas. dann werden wahrscheinlich auch große Schwierigkeiten kommen. E se grandes lutas estão havendo em sua vida, Und wenn große Schwierigkeiten in deinem Leben kommen, certeza que vai ter um grande milagre no final. dann ist es sicher, dass am Ende ein großes Wunder steht. Você conhece a história do povo de Israel? Du kennst die Geschichte vom Eles- Volk Israel. Eles saíram do Egito, Sie sind aus Ägypten herausgezogen. deixaram de ser escravos Sie waren dann keine Sklaven e mehr. conquistaram a terra prometida. Und sie haben das verheißene Land eingenommen. Demoraram mais do que o necessário para chegar na terra prometida, Und sie haben länger gebraucht, als es notwendig gewesen wäre, um im verheißenen Land anzukommen. somente porque pecaram. Einfach nur, weil sie gesündigt haben. Então não faça como Moisés. Und deshalb mach's nicht wie Mose. Não fique questionando Deus. Hinterfrage Gott nicht. Ah, Senhor, para que essa luta toda? Ja, aber warum diese ganze Schwierigkeit? Você não podia logo me dar um ticket para passar para o outro lado? Könntest du mir nicht gleich ein Ticket geben, damit ich einfach auf die andere Seite komme? Você não podia me dar logo um ticket para a área VIP? Könntest du mir nicht gleich ein Ticket geben für die für den Por VIP-Bereich? que o Senhor tem que me apertar tanto? Warum musst du mir so eng machen? O Senhor quer fazer da minha vida carne moída, é isso? Willst du Hackfleisch aus mir machen? Parece que é isso que Deus quer fazer com a gente muitas vezes, né? Manchmal scheint es, als ob Gott das aus uns machen möchte. A nossa vida parece que tem espinho na carne. Unser Leben scheint, als hätten wir einen Stachel im Fleisch. Parece que Satanás está com um garfo espetando a gente. Als hätte der Satan eine Gabel und sticht uns. Mas olha, Deus tem promessa para você. Aber schaut, Gott hat Versprechen für dich. Se Ele tem promessa para você Und wenn er Versprechen hat für dich e você não está pecando contra Ele, und wenn du nicht gegen ihn sündigst, pode esperar. dann kannst du warten. E espere em obediência. Warte im Gehorsam. Coisas boas virão. Und gute Dinge werden kommen. Mas Moisés estava ali teimoso. Aber Mose war dort und war dickköpfig. Ele estava preocupado. Und er war besorgt. Ele não estava vendo o milagre que Deus prometeu. Und er hat nicht gesehen, hat das Wunder, das Gott versprochen hat, nicht gesehen. Ele não estava vendo ainda a mão do Senhor operando como ele esperava que Deus estivesse operando. Und er hat bis dahin nicht gesehen, wie die Hand Gottes wirkt. Er hat es nicht gesehen, so wie er es erwartet hatte. E Deus, como um pai, Und Gott als Vater, precisou dar segurança para o seu filho Moisés. er musste seinem Sohn Mose Sicherheit geben. De novo Und nochmal e de novo. und nochmal. Porque Moisés era como os outros israelitas, ele era um pouco teimoso. Weil Mose, auch wie die anderen Leiter, er war ein bisschen dickköpfig. E aí, por isso, a gente pula lá para o capítulo 6, Deshalb gehen wir weiter zu Kapitel 6, e versículo 6. in Vers 6. Por isso diga aos israelitas, eu sou o Senhor, eu os livrarei do trabalho imposto pelos egípcios. Eu os libertarei da escravidão e os resgatarei com braço forte e com poderosos atos de juízo. Darum richtet den Israeliten aus, ich bin der Herr. Ich will euch von eurer schweren Arbeit erlösen und euch von den Unterdrückungen durch die Ägypter befreien. Mit starker Hand werde ich die Ägypter strafen und mein Urteil an ihnen vollstrecken. Euch aber werde ich retten. Lembra do que eu falei antes? Erinnert ihr euch daran, was ich vorher gesagt habe? Moisés estava num avivamento. Mose war in einer Erweckung.
Ele tinha visto Deus naquela árvore pegando fogo. Er hat Gott gesehen in diesem brennenden Dornbusch. A mão dele tinha ficado leprosa e depois tinha ficado boa. Seine Hand war voller Lepra und wurde danach geheilt. A vara de pastor que ele usava virou uma cobra e depois virou vara de novo. Der Hirtenstock, den er hatte, der wurde zur Schlange und später wieder zum Stock. A vara de pastor do irmão dele, Arão, também virou cobra e comeu as cobras dos feiticeiros de Faraó. Der Hirtenstock von seinem Bruder Aaron wurde auch zur Schlange und hat die Schlangen von den Hexern in Ägypten aufgefressen. Avivamento. Das war eine Erweckung. Deus estava fazendo milagres através de Moisés. Gott hat Wunder gewirkt durch das Leben von Mose. Mas só porque Faraó diz, não vou deixar o povo sair, Aber nur weil der Pharao gesagt hat, ich werde das Volk nicht ziehen não conheço lassen. esse tal de Yahweh, Ich kenne diesen Jahwe nicht. então Moisés, Senhor, Dann hat Mose gesagt, ach Herr, eu pensei que o Senhor era o Deus mais forte. ich dachte, du wärst ein stärkerer Gott. Eu pensei que eu estava bem acompanhado. Ich dachte, ich sei gut begleitet. Eu pensei que eu estava na área VIP. Ich dachte, ich sei in diesem VIP-Bereich. Eu pensei que ia ser fácil. Ich dachte, es sei leicht. E aí Deus precisou prometer de novo para Moisés o que ele já tinha prometido. Und dann musste Gott nochmal Mose versprechen, was er schon versprochen hatte. Olhemos para nós mesmos. Quantas vezes a gente dá trabalho para Deus, hein? Und schauen wir auf uns, wie oft machen wir es Gott Que schwer. Deus tem que prometer para a gente a mesma coisa que Ele já prometeu anos atrás. Und Gott muss uns Dinge versprechen, die er uns schon vor Jahren versprochen hat. Ele tem que dar a mesma certeza que Ele deu anos atrás para a gente. Er muss uns die gleiche Sicherheit geben, die er uns Jahre zuvor schon gegeben hat. Essa verdade tem dois lados. Und diese Wahrheit hat zwei Seiten. Que ruim que a gente está dando trabalho para Deus. Wie schlimm, dass wir Gott es zu schwer machen. E a parte boa. Und das Gute daran, Que bom que Ele não desiste de nós. wie gut, dass er uns nicht aufgibt. Ele não desiste de você. Er gibt dich nicht auf. É você que Ele quer abençoar. Dich möchte er segnen. É você que Ele quer usar. Dich möchte er benutzen. É você que Ele quer dar vitória lá no final. Und dir möchte er am Ende Sieg geben. E Ele fala aqui, eu sou o Senhor. Und hier sagt er, ich bin der Herr. Quando Ele está dizendo aqui, eu sou o Senhor, Und wenn er hier sagt, ich bin der Herr, esse é o nome dele, Yahweh. das ist sein Name O Jahwe. Deus eu sou. Der Gott, der sagt, ich bin. Esse Deus todo-poderoso que vai massacrar com o Egito e com o faraó. Dieser allmächtige Gott, der Pharao und die Ägypter vernichten wird. Mas no tempo dele, Aber zu seiner Zeit do jeito dele. und wie er es möchte. Não vai ter área VIP. Es wird da kein VIP-Bereich geben. Não, você não vai esperar que as coisas sejam na hora, instantaneamente. Und du brauchst nicht darauf warten, dass es sofort geschieht. Porque você também precisa amadurecer. Weil du reifer werden musst. Você também precisa estar pronto para o seu milagre. Und du musst auch bereit sein für dein Wunder. Quantos e quantos irmãos Wie viele que Geschwister, eu já vi ao longo da minha vida die ich schon im Laufe meines Lebens que gesehen habe, clamaram por um milagre de Deus na vida deles. die gerufen haben nach dem Wunder Gottes in ihrem E Leben. receberam o milagre. Und dann haben sie das Wunder Porque bekommen, insistiram com Deus. weil sie hartnäckig waren mit Oh, Gott. Senhor, eu quero agora. Sie haben gesagt, oh Gott, ich möchte es E eu jetzt. preciso agora. Ich brauche es jetzt. Tá bom, você quer? Ja, also möchtest du Então eu es? te dou. Also dann gebe ich es Já que você dir, insistiu. weil du so hartnäckig Não bist. era para agora, mas eu vou te dar. Es war nicht für jetzt, aber ich werde es dir E geben. na primeira oportunidade, Und bei der ersten quando o Gelegenheit, irmão já está devidamente abençoado, als der Bruder schon wirklich gesegnet ist quando a luta já acabou, und als die Schwierigkeit schon vorbei war, eles viram as costas para Deus. dann drehen sie Gott den Rücken zu. E vão viver a sua vida sem Deus. Und dann leben sie ihr Leben ohne Gott. Então Deus conhece o coração de cada um. Gott kennt das Herz von jedem Einzelnen. Eu conheci um homem Ich habe einen Mann kennengelernt, que ele cresceu no lar cristão der ist in einer christlichen Familie aufgewachsen. e ele começou, quando já estava perto da idade de 40 anos, a cometer todo tipo de pecados. Und als er ungefähr 40 Jahre alt war, hat er alle möglichen Sünden begangen. E ele cometeu tantos pecados que um dia ele ficou doente. Er hat so viel gesündigt und eines Tages wurde er krank. Mas antes de ficar doente, ele estava muito difícil com a família. Aber bevor er krank wurde, war es so schwierig für die Familie. Brigava com o pai, Er hat mit dem Vater gestritten, brigava com a mãe, mit der Mutter gestritten, com as irmãs. mit den Geschwistern, Ele era o membro mais difícil da família. den Schwestern und er war die schwierigste Person in der E Familie. por causa dos pecados dele, de repente ele teve sintomas de câncer. Und wegen seinen Sünden hatte er plötzlich Symptome von Krebs. Mas era muito mais do que câncer. Aber es war viel mehr als Ele Krebs. estava doente com AIDS. Er hatte AIDS.
Mas quando ele ficou doente, a vida dele foi transformada. Aber als krank wurde, wurde sein Leben verändert. Ele se arrependeu dos pecados dele Hat seine Sünden bereut e estimulou toda a família a perdoar as pessoas que eles não tinham perdoado. und hat die ganze Familie motiviert, denen zu vergeben, denen sie bisher nicht vergeben hatten. Os tios deles que não se falavam mais passaram a se falar, pediram perdão para o outro. Die Onkels und Tanten, die sich nimmer gesprochen haben, die keinen Kontakt mehr hatten, die haben sich vergeben. Deus transformou a família. Gott hat die Familie verändert. Deus fez um avivamento na família. Gott hat eine Erweckung gemacht in Mas der ele Familie. continuava doente Aber er war weiterhin e krank. foi só piorando. Und es ging ihm immer O schlechter. câncer destruindo ele, Und der Krebs hat ihn zerstört. a AIDS destruindo ele. Und AIDS hat ihn zerstört. E eu era amigo da família. Und ich war ein Freund der Familie. Estávamos todos orando por ele. Und wir haben alle für ihn gebetet. E de repente, a minha irmã caçula Und dann hatte meine jüngere Schwester e eu também und auch ich, tivemos sonhos muito parecidos com ele. wir hatten sehr ähnliche Träume in Bezug auf ihn. E no sonho parecia que como que um anjo estava dizendo pra gente: Und im Traum schien es, als ob ein Engel zu uns gesagt hat, não adianta orar, es bringt nichts zu ele beten. vai morrer. Er wird sterben. Porque se Deus curar ele, Denn wenn Gott ihn heilen se ele würde, sobreviver, wenn er überleben ele vai würde, voltar a ter aquela mesma vida pecaminosa wird er zurückgehen in dieses sündhafte e Leben. brigando com toda a família de novo. Und er wird wieder mit der ganzen Familie streiten. Deus preferiu levar ele Und Gott war es lieber, ihn zu sich para zu que ele holen, fosse salvo. damit er gerettet wäre. Porque se Deus o curasse, Denn hätte Gott ihn geheilt, Deus sabia o que tinha no coração dele. er wusste, was in seinem Herz war. Ele não voltaria a ser a pessoa boa que ele tinha se tornado. Er wäre nicht weiterhin diese gute Person, zu der er verwandelt wurde. Assim somos nós, os seres humanos. Und so sind wir Menschen. E aquele homem de fato morreu. Und dieser Mann ist wirklich Foi gestorben. triste para a família, Und es war traurig für die Familie. mas foi melhor para ele na relação dele com Deus. Aber in Bezug zwischen ihm und Gott in dieser Beziehung Que nós war não es se- besser für ihn. Que a gente não seja tão teimoso e tão pecaminoso ao ponto de Deus nos matar, porque é melhor para a gente. Und seien wir nicht so dickköpfig und so hartnäckig, dass Gott es für besser ansieht, uns zu sich zu holen. Que Deus escolha a vida para a gente, Sondern dass er uns hier noch Leben mas que a schenkt. gente possa fazer bem a nossa parte. Aber dass wir Gutes tun, dass wir unseren Teil tun. Deus tinha dado segurança para Moisés. Und Gott gab Mose Sicherheit. Ó, o Deus eu sou, Also der Gott, der sagt, ich bin. o Deus do braço forte, Der Gott, der einen starken Arm hat. vai estar com você e com os israelitas. Der wird mit dir und den Israeliten Eu vou sein. tirar vocês do Egito com milagres, com sinais. Ich werde dich aus Ägypten herausholen. Ich werde euch Wunder und Zeichen Vocês geben. vão ver milagres que nunca foram vistos em toda a terra. Ihr werdet Wunder sehen, die bisher auf der Erde noch nie gesehen wurden. E vai dar certo. Und es wird funktionieren. Mas Moisés ainda não estava tão seguro. Aber Mose war immer noch nicht so sicher. E tem dia que a gente está assim mesmo, a gente está desfalecendo na nossa fé. Und es gibt Tage, da geht es uns so, da lassen wir so nach in unserem Vertrauen. Mas Deus falou. Aber Gott hat es gesagt. Sim, mas eu não estou vendo. Ja, aber ich sehe es nicht. Deus falou. Aber Gott hat es gesagt, Mas eu não estou vendo. aber ich sehe es nicht. E aí no versículo 12. Und dann im Vers 12. Moisés, porém, disse na presença do Senhor: Se os israelitas não me dão ouvidos, como me ouvirá o faraó? Ainda mais que não tenho facilidade para falar. Ach Herr, wandte Mose ein, wenn mir schon die Israeliten nicht geglaubt haben, wie sollte denn der Pharao auf mich hören? Ich bin einfach ein so schlechter Redner. Gente, dá vontade de dar um cascudo nesse tal de Moisés, né? Und man würde ihn gerne wachrütteln, diesen Mose. Que homem difícil, né? Was für ein schwieriger Mann, Que homem teimoso, né? was für ein dickköpfiger Mann E que homem medroso, né? und was für ein ängstlicher Mann. Agora fecha os olhos Jetzt schließ mal deine e Augen. pensa com você mesmo. Jetzt denk mal an dich selbst. Nossa, quão medroso que eu sou, né? Wie ängstlich bin ich? Quão teimoso que eu sou também. Und wie dickköpfig bin ich? Nossa, eu mereço um cascudo também, né? Und ich sollte auch wachgerüttelt werden. Pois é, cada um de nós tem um momento Moisés na nossa vida. Ja, also jeder von uns hat so einen Moment von Mose in unserem Leben. Um momento de teimosia, Moment der Dickköpfigkeit, um momento de medo, Momente der Angst, um momento de falta de fé. Momente, wo das Vertrauen fehlt. Moisés não é nem um pouco extraordinário nessas coisas ruins dele. Und Mose war da gar nichts Besonderes in diesen schwierigen Momenten. Ele é igual a gente. Ja, er war wie wir. E precisava que Deus reafirmasse o tempo todo o amor dele por Moisés. Und er hat es gebraucht, dass Gott seine Liebe zu ihm immer wieder bestätigt hat. Aí lá vai Deus de novo, tendo que dar segurança para Moisés de novo e de novo. Und dann kommt Gott wieder und gibt Mose weiter und weiter Sicherheit. Capítulo 7, Im Kapitel 7, versículo 1. im Vers 1. O Senhor lhe respondeu: Dou-lhe a minha autoridade perante o Faraó, e o seu irmão Arão será o seu porta-voz. Doch der Herr entgegnete, ich habe dich als meinen Botschafter eingesetzt. Wenn du zum Pharao gehst, ist das so, als würde ich selbst zu ihm sprechen. Außerdem wird dein Bruder Aaron für dich reden.
Ó, por enquanto Moisés era só profeta. Also bisher war Mose nur ein Prophet. Porque o profeta, a única coisa que ele tem é dizer o quê? Assim diz o Senhor. Das Einzige, was der Prophet tun soll, ist zu sagen, so sagt der Herr. Né? Agora Moisés não é mais só profeta. Aber jetzt ist Mose nicht nur Prophet. Agora ele é embaixador. Jetzt ist er auch noch Botschafter. O que o embaixador falar é como se fosse Deus falando. Und was der Botschafter sagt, ist, als ob Gott es sagt. Deus teve que dizer para Moisés, agora eu vou te fazer um embaixador, eu vou te dar a minha autoridade. Und Gott hat zu Mose gesagt, jetzt mache ich einen Botschafter aus dir, jetzt gebe ich dir meine Autorität. Porque como meu embaixador, o faraó vai te ouvir. Und mit meiner Autorität wird der Pharao auf dich hören. Um embaixador ele tem muita importância diante de outra autoridade de um país. Der Botschafter, der hat sehr viel Autorität vor der Autorität eines Landes. Eu vou fazer com que você seja o meu embaixador. Und ich werde aus dir einen Botschafter machen. E Arão, teu irmão, vai ser meu porta-voz. Und Aaron wird für dich sprechen. Talvez era isso que Moisés estava precisando. Und vielleicht war es das, was Mose gebraucht hat. Por causa do medo dele, Wegen seiner Angst, da teimosia dele, wegen seiner Dickköpfigkeit da falta de fé dele. und weil ihm Vertrauen gefehlt E hat. muitas vezes é disso que a gente está precisando. Und oft ist es das, was wir Por brauchen. causa do nosso medo, Wegen unserer Angst, da nossa teimosia, unserer Dickköpfigkeit da nossa falta de fé. und weil uns Vertrauen fehlt. Porque a nossa fé é baseada naquilo que a gente vê. Weil unser Vertrauen auf dem gegründet ist, was wir sehen. Ah, ainda não vi o milagre na vida do meu filho. Ich habe kein Wunder gesehen im Leben meines Sohnes. Não vi o milagre na vida do meu cônjuge. Ich habe kein Wunder gesehen im Leben von meinem Ehepartner. Não vi o milagre no meu trabalho. Ich habe es auch in meiner Arbeit nicht gesehen. Não vi o milagre na igreja Ich ainda. habe kein Wunder in der Gemeinde gesehen bisher. Faça aquilo que Deus está dizendo para Moisés. Dann mach das, was Gott hier zu Mose sagt. Continue obedecendo. Sei weiter gehorsam. Continue crendo. Glaube weiterhin. Persevere. Und halte durch. Espere em Deus. Und warte in Gott. Não peque. Und sündige nicht. Mas se pecar, pare de pecar. Aber wenn du sündigst, dann hör auf zu sündigen. Obedeça. Und gehorche. Confie. Und vertraue. E aí Deus mostra as consequências do que Deus vai fazer. Und dann zeigt Gott die Konsequenzen von dem, was er tun wird. No versículo 5. In Vers 5. E os egípcios saberão que eu sou o Senhor, quando eu estender minha mão contra o Egito e tirar de lá os israelitas. Die Ägypter werden meine Macht zu spüren bekommen und Israel nicht aufhalten können. Daran sollen sie erkennen, dass ich der Herr bin. Essa promessa é forte, né? Und dieses Versprechen ist Os stark. egípcios que não conheciam Deus, Die Ägypter, die Gott nicht gekannt haben que talvez quando ouviram falar desse Deus El Shaddai, und vielleicht, als sie von diesem Gott El Shaddai gehört haben ou desse Deus Yahweh, oder diesem Gott Yahweh, eles pensaram, ah, mais um Deus. vielleicht dachten sie, ja, noch ein Gott. Mas Deus está dizendo, Aber Gott sagt, no dia que eu agir, an dem Tag, wenn ich handeln werde, os egípcios vão saber que eu existo. dann werden die Ägypter wissen, dass ich existiere. Eles vão saber que eu estou aqui, Dann werden sie wissen, dass ich hier bin que eu ajo na terra und dass ich auf der Erde wirke e que eu tenho meus profetas. und dass ich meine Propheten E habe. que o que sai da boca dos meus profetas vai se Und cumprir. das, was aus dem Mund meiner Propheten kommt, das wird sich erfüllen. Não é hoje, Es ist nicht heute, não é amanhã, nicht morgen, não é do jeito que o ser humano quer, nicht so, wie der Mensch es möchte, mas é do jeito que eu, Deus, determinei. aber so, wie ich Gott es festgelegt As habe. coisas vão acontecer Die Dinge werden geschehen, do jeito que Deus falou, so wie Gott es gesagt hat, no tempo dele. zu seiner Zeit. Quando você estiver preparado, Wenn du vorbereitet sein wirst quando chegar o tempo certo, und wenn die richtige Zeit kommen wird, você vai ver. dann wirst du sehen E você vai conhecer o seu Deus. und du wirst deinen Gott kennenlernen. Lembra o que aconteceu com Jó? Erinnert ihr euch daran, was mit Hiob geschehen ist? Ele passou por tanto sofrimento, Er ging durch so viel Leid. perdeu tanta coisa, Er hat so vieles verloren. perdeu gente da sua Er família, hat Menschen aus seiner Familie verloren. perdeu toda a sua riqueza. Er hat seinen ganzen Reichtum verloren. E talvez a gente olhe assim, mas o homem fiel como ele, Und vielleicht schauen wir da drauf und denken, aber so ein treuer Mann, wie er es war, ele nem merecia, er hat es nicht verdient. ele nem pecava. Er hat nicht gesündigt. Mas olha, no final da história de Jó, Aber schaut am Ende von Hiobs Geschichte, quando Jó estava questionando Deus, als Hiob Gott hinterfragt hat, Deus, para que tudo isso? Gott, wofür all das? Para que esse sofrimento todo? Wofür all dieses Leid? Você sabe qual foi a resposta de Deus? Wisst ihr, was Gottes Antwort war? Deus não respondeu. Gott hat nicht geantwortet. Deus perguntou para Jó, Gott hat Hiob gefragt. Fabiane, onde é que você estava quando eu, Deus, estava fazendo as estrelas? Fabiani, wo warst du, als Gott die Sterne erschaffen hat?
Você, Madeleine, onde é que você estava quando eu estava colocando os planetas no lugar? Oh, Madeleine, wo warst du, als ich die Planeten an ihren Platz gestellt habe? Flávio, onde é que você estava quando eu estava criando o homem à minha imagem e semelhança? Flavio, wo warst du, als ich den Menschen zu meinem Abbild geschaffen habe? Quem somos nós para questionar Deus? Wer sind wir, dass wir Gott hinterfragen? E então a reação de Jó foi: Und die Reaktion von Hiob war, poxa, Deus, ach Gott, antes eu conheci o Senhor de ouvir falar que existia esse Deus. früher habe ich dich vom Hörensagen gehört, Mas agora os meus Gekannt. olhos te veem. aber jetzt haben meine Augen dich gesehen. É isso que Deus quer. Und das möchte Gott, Que você veja Deus com os teus próprios olhos. dass du ihn siehst mit deinen eigenen Augen. Então deixa Deus agir na tua vida. Also so lass Gott wirken in deinem Leben. Para que esse não seja um Deus que você ouviu falar na igreja, Damit es nicht ein Gott sein wird, von dem du in der Gemeinde gehört hast, mas um Deus que você vê com os teus próprios olhos. aber ein Gott, den du siehst mit deinen eigenen Augen. Que os teus olhos espirituais se abram para ver esse Dass Deus. deine geistlichen Augen sich öffnen, um diesen Gott zu sehen. Que ele seja real na tua Und vida. dass er Wirklichkeit sei in deinem E que a Leben. presença dele não seja uma fantasia da cabeça de alguém. Und seine Gegenwart soll keine Fantasie im Kopf von irgendjemandem Que a sein. presença dele não seja apenas uma frase que o pastor fala na igreja, Seine Gegenwart soll nicht irgendein Satz sein, was der Pastor in der Gemeinde sagt, mas uma realidade diária na sua vida. aber eine tägliche Wirklichkeit in deinem Leben. Amém? Amen. Ficou clara a história de Moisés por hoje, gente? Und wird die Geschichte von Mose klar für heute? Eu tenho uma proposta para Und vocês. ich habe noch etwas vor mit euch. Surpresa, preparei mais cartões para vocês. Eine Überraschung, ich habe noch mehr Karten für euch vorbereitet. E esse cartão tem um versículo bem bonitinho. Und diese Karte hat einen sehr schönen Text. Eu vou ler aqui, a Suzane vai ler em alemão. Lest es auf Portugiesisch und auf Deutsch. Mas antes eu vou explicar por que desse versículo bíblico. Aber davor möchte ich erklären, warum diesen Vers. Jesus Cristo, Jesus Christus, ele curava enfermos pelo Espírito Santo. er hat Kranke geheilt durch den Heiligen Geist. Ele expulsava demônios através do Espírito Er hat Santo. Dämonen ausgetrieben durch den Heiligen Geist. Ele disse que a gente seria testemunhas dele quando a gente fosse cheio do Espírito Santo. Und er hat gesagt, wir werden seine Zeugen sein, wenn wir voll sind des Heiligen Geistes. Então, para esse tempo de hoje, para que a gente conheça Deus, Und für diese Zeit heute, damit wir Gott kennen, para que a gente veja Deus na nossa vida com nossos próprios olhos, damit wir Gott sehen in unserem Leben mit unseren eigenen Augen, nós precisamos do Espírito Santo. dafür brauchen wir den Heiligen Geist. Então você vai pegar um desses cartões. Also nimm so eine Karte. Eu tenho cartões aqui em alemão e também tem o versículo em português. Ich habe die Verse, also die Karten mit dem Vers auf Deutsch und Eu auch auf vou Portugiesisch. distribuir ele em alemão e se você precisar em português, vem aqui e pegue comigo. Ich werde es jetzt auf Deutsch austeilen. Wenn du es auf Portugiesisch möchtest, dann komm zu mir Vocês und vão hol's. de novo formar duplas para orar uns pelos outros. Und geht wieder zu zweit zusammen, um füreinander zu beten. Mas antes de começar a oração, Aber bevor ihr anfangt zu beten, você pega esse cartãozinho e você vai ler essa palavra de bênção para a vida da pessoa primeiro. nimm diesen Vers und lese diese Worte über das und sprich sie aus über das Leben von der Person, mit der du Vocês betest. podem apertar a mão um do outro ou podem se abraçar. Ihr könnt gegenseitig eure Hände drücken oder ihr könnt euch umarmen. Você pode falar esse versículo impondo a mão na cabeça dela, se você quiser. Oder du kannst diesen Vers sprechen und deine Hand auf ihren Kopf legen, wenn du möchtest. Mas não faça isso de forma mecânica. Aber mach's nicht irgendwie mechanisch. Faça crendo que essas palavras que são da Bíblia vão acontecer na vida da pessoa. Mach's in dem Glauben, dass diese Worte, die in der Bibel stehen, passieren im Leben von dieser Person. Aí sim vocês começam a orar uns pelos outros, tá Und bom? dann fangt an, füreinander zu beten. E eu vou começar com a Suzane aqui para mostrar para vocês como fazer. Und ich werde hier anfangen mit Susanne, damit ihr seht, wie ihr es machen könnt. Eu vou fazer assim, eu vou primeiro dizer o nome dela e então eu falo o versículo para ela, tá Also bom? ich sage ihren Namen und sage dann dieses Wort über sie aus. Suzane, descerá sobre ti o Espírito Santo e o poder do Altíssimo te envolverá com a sua sombra. Flávio? Flavio, der Heilige Geist wird über dich kommen und die Kraft des Höchsten wird sich an dir zeigen. Amém? Vocês entenderam como fazer? Habt ihr verstanden, wie wir es machen wollen? Então façam isso. Distribui aqui, por favor. Dann macht das. E vão formando duplas, Ohana. Und geht zu zweit zusammen. Se alguém precisar em português, pode falar comigo. Wenn jemand auf Portugiesisch möchte, kommt. E já escolhe alguém para você orar pela pessoa. Sucht jemand aus, für den, mit dem ihr beten möchtet. Para hoje não tem problema se você vai orar com seu filho ou com seu cônjuge, tá tudo bem hoje. Und für heute ist es ganz egal, auch wenn ihr innerhalb der Familie füreinander betet. Então se levantem e escolha alguém para orar junto e comece com essa bênção. Also steht auf, sucht
Primeiro, die Person. primeiro fale o nome da pessoa e abençoe a pessoa. Sag den Namen von der Person und segne die Person. Amém?